Já, góðan daginn aftur, krakkar mínir. Hér er ég kominn til að segja ykkur enn eina söguna. Ég heiti Sóla og ég ætla að segja ykkur söguna af geitunum þremur. Já, ég heyrði hana þegar ég var lítil og ég ætla bara að segja hana eins og ég maðan hana. Það voru einu sinni þrjár geitur. Þær áttu heima upp í fjallshlíðinni. Það var geitapappinn, geithafurinn og síðan var það geitamamman og svo var það litla kiðakið. Og það uppbytu grasið í hlíðinni, en það var ósköp lítið orðið eftir, bara smá grastægjur hér og þar. En hinum megin við ána þar sem þau drukku alltaf vatni sitt, það er hinum megin. Þar var grænt og safaríkt gras og þeim langaði svo að fara yfir brúna og fá sér smá gras. Og einn daginn, þau hefðu heyrt reyndar að það væri svolítið hættulegt að fara yfir brúna. Það væri einhver hræðilegt tröll sem ætti heima undir brúnni og gæti étið geitur og alls konar dýr. En þau ákvaðu samt að reyna. Og fyrst var það kiðakið sem triplaði svona yfir brúnna. Tripp, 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 tripp. Þegar kiðakið var komin út á miðja brú, það heyrir það í hræðilegu tröllinu undir brúnni sem segir: Hver er að tripla á brúnni minni? Þetta er það ég, kiðakið, sagði kiðakið. Já, nú kem ég upp og get þig, sagði tröllið. Þú skalt ekkert vera því. Og mamma mín, hún á eftir að koma og hún er miklu feitari og betri á bragðið en ég. Já, er það, já, allt í lagi, farið þá bara yfir, sagði tröllið. Og kiðakið hljóp yfir brúna og fór að borða gómsæta grasið hinum megin. Og næst var það geitamamma sem ákvaði að labba yfir brúna. Og hún labbaði lapp, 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 lapp og þegar hún var komin út á miðja brú, þá heyrir hún tröllið segja: Jæja, nú kem ég upp og hver er að ganga á brúnni minni? Það er ég, geitamamma. Nú kem ég upp og éti þig, sagði tröllið. Já, en ég held að þetta er að bíða eftir honum geithafrinum. Geithafrin er svo stór og feitur og með mikla vöðvaðar, örgulega miklu betra að borða hann. Já, kannski gerir það bara. Farðu þá bara yfir. Og það gerir geitamamma. Hún labbaði yfir og út í grasið til kiðakið og fékk sér vel að borða. Og nú var komið að geithafrinum. Hann labbaði þram, þram, þram. Og þá heyrist í tröllinu undir brúnni. Hver er að þramma á brúnni minni? Það er ég, geithafurinn. Jæja, nú kem ég upp og ég þig. Já, gerðu það bara, sagði geithafurinn, og í þann mund rýkur tröllið upp á brúna, en geithafurinn með sín stóru horn stangar í tröllið og tröllið bara þýtur út í ána og rennur niður á ána og það verður ekki sést síðan. En geitapabbi, geithafurinn og geitamamma og kiðakið, þau fóru að bíta gómsætt grasið og ákvaðu bara eiga heima þarna megin við ána. En tröllið sást aldrei aftur. Köttur út í mýri, setti upp á sig stýri, út er ævintýri.